Ka te fito I ha mea mooni ne hoko o hange ko le koti e tohe a molmona kua wha mooni e taha o si sukalaisi. Ko whekau, ke mau whataha mai a ki mau tolu. Ke whakahaa ke tek mau tolu, o kui kai, te utoe lava hoko atu ko ha mau whai aku, pe ho mau tui. Ka kua whekau iau e he eki ko e o tua, ke whakahaa ke tek mau tolu he ahoni. E hoko hoku foha, ko masaya, ko ha tui, mo ha pure ke tek mau tolu. Ka pau na ikai ai ngai pereti o e palasani, ai au tohi ai ngai le koti ko eni. Kai o maa ai ngai whekauni. Nei pau ke tau mamahi e tai ilo, hio I rotongani, o ikai ilo ai ngai mea lilo ai o tua. Nei whekau e iki ke mau tamai ko lihai, ke awi ki nau tō moia ke whitu mau manganoa. Pea, ko he re tā eni a re pani. Ai na whakaao ngai eni whai ke whakahoko aki ai ngai whekau ai e iki. Te ko he re tā eni. Nau whenga ngai aki, mo kau taure I mana. Hange ko mo tauhe ko ngai whekau. Ka pau te mo tauhe ngai whekau o hoku foha. E koe ngai whekau ai o toa. Aia tene tuku ke te ki mau tolu. E I kai mau he mau ngai whiriha marohi ke purei a ki mau tolu. Pai oia ua e hoko kakai tokanga. Te ria na atupu ha ngahi whakikihi a te ki mau tolu. Pea mau whiri ke talango fua ki he lau maria ngā kovi. He wakai o kuia he tau te mamafa ko tūtūni ke te ia. O ku whiri ke talango fua ke he lau mari ko ia. O kua uloto, ke mau whakakau-kau, ki he tuunga manu ia mo e whawhiawhia o ki nau tolu. O ku tauhi ki ngai whekau ai o tua. He wakai, o ku nau manu ia I e mea koto ape. Ai mea whakamamani mo e whakalau mari e whakatou osi. Pea ka pau te nau kātaki o tui whaiwerenga o ao ki ngatanga e mau hake a ki nau tolu ki he langi. Ko e uhi, ke nau nofo mo e o tua, I hatu unga whiawhia I kai hano ngatanga.